Ingozi kayijami, mntanami ngilalela. Elomzali kaliweli phansi, hlala phansi. Inyoka kayilandwa emlindini wayo, nanzelela. Yibo bagwala kulasililo. Khepha esithi sitshelwa siqamulele izigodo endlebeni, sibona ngomopho. Ukubambisise lokho. Ngiyakuthanda, lalelisisa. Kungene isilo esesabekayo singagqize qhakala. Asincengi siyavithiza, asikhethi siyachwabhanisa, asilazwelo siyamuncanisa. Sivuthuza sivimbanise unsundu lomhlophe, sifana lelitshe elehlula izando. Yindinabadli eyehlula ojeki labongqondongqondo. Mntanami, mamela. Uligugu lami wena, ungayi phandle ungela sizatho. Bathi yehlula amadoda iyabikwa, ikanti inyembezi zendoda zehlela esifubeni. Ngiyalila ngoba ungakhaliyo ufela embelekweni. Kayingilingene lindaba, ngisaphuma uchago emakhaleni, kodwa kangibuze mahlabezulu. Akuphi amakhosi? Zikhotheme inkosi. COVID-19 uyingozi. Ugadla kanye kugomela umhlaba wonke. Umkhonto wakho udlubulundela ngodlakela. Ngiyafunga, ngiyabheja, ngiyasonga. Asikho esaguga lamaxolo aso. Uzakunqotshwa kuphela wena silo ndini. Alikho elake lazikhotha emhlane laphumelela. Yazi ukuthi okungapheliyo kuyahlola, lokuhlolayo kuyaphela. COVID-19 sisakubalela, thulubone. Ngiyaqonqosela sicino sami. Vula indlebe. Ngimdala mina. Amazwi ami angumthetho. Ungawachayi indiva. Sengikubonile konke. Ngiyibonile lemikhuhlane ehlukehlukeneyo. Kodwa lo ungehlule mntanami. Inkalakatha yembedumehlwana. Mayibabo. Saphela esihle. Akhotheme amakhosi. Abhewukile amaxhegu lezalukazi. Zihambile izinsizwa lezintombi. Silobani esinje? Singene singanxuswanga, sasiqeda, sasiqothula, sagenquka, savoxavoxa, satshitshiliza lezikhwica, kwathithibala umhlaba wonke. Imthimba ivinjiwe, intokozo yemukwa, abantu baphenduka oqhwayilahle, zehla izimathonsi, saphila lakho ukufa sakwejayela. Kuyangiqhuqhisa lokho, inhliziyo yami ichinca igazi. Siwuginyile umhlaba lesi silo, yikho ngikulimukisa, kwazi bani esingakunyenyela lawe. Ngane yami, ungatshotshatshotshi, ngizwe mina yihlo, iba liqathanzipho wenyanye ingcekeza. Khumbula, okuncweba indlebe ngowakho. Musa ukutshila ikhanda, yazi ukuthi amaphikankani afele enkanini. Zivikele kulolu bhubhane, ulalele izimiso zami, mina yihlo. Silobani esinje? Silobani esingahloniphi imfundo? Silobani esingahloniphi amabhizimusi? Ngesinjani lesi esingela ndaba lenkululeko yabantu? Esithi lamacawa kawavalwe ngenkani. Silobani esiphoqa abantu ukuthi balahle amasiko lobuntu babo, bangabi ndawonye futhi bangaxhawulani. Kuyangethusa lokho. Uthena izitho, uqeda umzimba, uqeda amandla empela. Ngubani ozakusiceza kulolu bhubhane na? Mdali, Simakade, Mvelinqangi, usilahlile na? Angikholwa. Ukhona wena kuze kube laphakade. Khangela siyakhala. Saphela njengamahuhu Nkosi. Saphela njengamagundwane ethiwa ngezambane. Ceza. Siyancenga, siyacuba. Uyingqungqulu wena, awehlulwa lutho. Akusize baba. Sonile, siyavuma. Thethelela wena olomusa ongakhawukiyo, sikhangele ngelihlo lakho elilozwelo nini izinto zonke. Lawe lapho lala khona mntanami, guqa uncenge, ungadeli, umdali uyezwa. Akunyoni yandiza kokuphela, selidumele emansumpeni vele. Sizawufikisa komlindi uyacina lumkhuhlane. Ukugijima isikho kufika, ukubekezela inqaba. Iyeza intokozo. Azavuka amabhizimusi. Lizakubuyela esikolweni bantwabethu. Okwakathesi asizwena bempilakahle. Siphile. Sengitshaye kwaziwela. Ngiyakubona la ngendlela osungikhangela ngayo. Usudiniwe. Kodwa ngithini? Nginguyihlo phela. Ngizama ukukuvikela. Zibanjwa zimaphuphu njalo sigoqwa sisemanzi. Ngiyakuthanda. Lalela amazwi ami. Uzaphila. Owami sengiwuvala. Ngci. Ngiyathula.